Isa aja tangi manusuk jantung sora apa kiasa panjang jalan aya dicari tabah ko orang rantau pulang ke kampung jalia larana jota apian nanti enggaknya iya mato tada ngadendang nanjo salu adang lapantu ojo patata ko untuang adonan pa aguno la coy ko tangi di kampung samo mamon pado oh Allah musibah janta aulang ju lama minta apa dina nampo asalaita abawa pulang sainggo janjanganlah ajadi
musibah setahun unangko oi tabayang mandenan aninang paina kaba abali alai abi bulan baganti tahun kamala untuk di baulai kian sayu kamari ibedo batanyo denai bake eambu baralamu banangko okini rasonaninda oi tatanggu